Hiç kimseye karşı içimde kötü bir duygu beslemedim. İstesem de kötü olamadım. İnsanlarda hep sevilecek ve inanılacak güzel bir sebep aradım. Onlara hep şans verdim ve zaman tanıdım. Peki değdi mi? Tabii ki hayır. Yine kötü olan da, eksik olan da ben oldum. Vicdanımdan başka rahat ettiğim şu dünyada hiçbir yerim yok. Bu bana yeter mi diye kendime her sorduğumda ise hep aynı cevabı aldım. Çok şükür. Vicdanım rahat.